Bore da ffrindiau, croeso i'r Oedfa wythnos yma o Gersalem, Caernarfon. I ni erbyn hyn lawr yn Aberystwyth yn aros gyda'r teulu ac yn cael amser braf. Felly ydych chi yn nwylo diogel Arwel heddiw. I ni'n diolch ymlaen llaw i Arwel, Lowri a Tora sydd wedi recordio'r addoliad. Ni'n disgwyl ymlaen i glywed neges gan Arwel hefyd. A mi fydd y casgliad heddiw fel sy'n diwetha hefyd yn mynd i gefnogi yn ffrindiau ni yn Wlad y Basg. Felly bore da i chi a croeso i'r gwasanaeth bore yma. I'n dydd gyda'r nefoedd yn orlawn o'i foliant, i'n diwrnod a pechod yn ddi fel y fall. Iesu ddaeth atom be anwyd o forwyn, i fyw yn ei blith yn esiampl i mi. Gair ddaeth yn glawd ar golau ni'n amlygu, goniant i ni. Byw i fy nghari, yn marw i'm achub, mewn beddrod begario, yn echod i ffwrdd. Yn codi i'n cyfiawnhau'n rhad a thragwyddo, yn diwrnod godidog y bydd ef yn dod, godidog ni. I'n dydd fe arweiniwyd i fynydd Calfania, i'n diwrnod fe hoeliwyd i farw ar bren. Gŵr oedd o fydus cynefin a dolir, yn cario ein pechod na'r enwyd i'w wyr. Dwylo o gariad, nawr wedi hoelio ar ben dros o fi. Byw i fy nghari, yn marw i'm achub, mewn beddrod begario, yn echod i ffwrdd. Yn codi i'n cyfiawnhau'n rhad a thragwyddo, yn diwrnod godidog y bydd ef yn dod, godidog ddydd. I'n dydd nid oedd angau yn medru ei drechu, i'n diwrnod symudwyd y garreg o'r bedd, ac yna fe gododd fe ddaeth fuddugoliaeth, nawr dyd y chafi fy arwydd am bydd. Ni allodd angain ar bedd ei gaeth iddo, fe gododd yn fyw. Byw i fy nghari, yn marw i'm achub, mewn beddrod begario, yn echod i ffwrdd. Yn codi i'n cyfiawnhau'n rhad a thragwyddo, yn diwrnod godidog y bydd ef yn dod, godidog ni. Godidog ni. I'n dydd bydd uwchgon yn sainio i ddyfod, i'n dydd bydd yr awyr yn ddisglair i'w glod, i'n dydd bendigaeth yn dod a manwyl, waredwr Iesu i mi. Byw i fy nghari, yn marw i'm achub, mewn beddrod begario, fy mhechod i ffwrdd. Yn codi i'n cyfiawnhau'n rhad a thragwyddo, yn diwrnod godidog y bydd ef yn dod, godidog ddydd. Godidog ddydd. Godidog ddydd. 10
Wel, gobeithio bod chi wedi mwynhau hyd addoli gyda ni bore yma hyd yma. Mi fyddwn ni'n cymryd y casgliad mewn munud nawr, a jyst i'ch atgoffa chi fod y casgliad Sul yma, fel Sul diwetha, yn mynd i gefnogi yn ffrindiau ni sy'n plannu eglwys yn yr iaith Fasgeg yng Ngwlad y Basg. Ac ar ôl y casgliad, mi fydd Arwel yn ôl gyda chi yn agor y gair bore yma. Un peth nad ydyn ni'n gallu gwneud yn ystod y lockdown yw gwneud casgliad. Ond os ydych chi'n dymuno cyfrannu tuag at ein gwaith fel eglwys, i'n cynorthwyo i barhau i rannu a dangos cariad Crist yng Nghaernarfon a thu hwnt, yna mae modd i chi wneud hynny drwy neges destun heddiw. Eich cwmni sy'n fwyaf pwysig i ni, ac mae'r newyddion da am Iesu am ddim i bawb, felly peidiwch teimlo fod rhaid i chi rhoi unrhyw beth. Ond i chi sydd eisiau rhoi, dyma un ffordd o wneud hynny yn ystod y cyfnod yma. I gyfrannu pint, textiwch Si Salem i 70201. I gyfrannu 5 pint, textiwch Si Salem i 70970. I gyfrannu 10 pint, textiwch Si Salem i 71191. Codir tal neges destun ar eich cyfradd rhwydwaith safonol. Diolch am eich heilioni. Bore da. Wrth i ni droi at air Duw y bore yma, dewch yn ei weddio gyda'n gilydd y bydd y cyfan dwi'n ei rannu a'r cyfan dy chi'n ei glywed a'i dderbyn o neges Duw o fendith i ni ac yn rhoi clod i Dduw ei hun. I wneud hynny, dewch yn ei gychwyn trwy ddarllen clywed a os ydych chi eisiau cyd-adrodd geiriau allan o Salm 19. Salm 19, adnod 14. Gad i'r cwbl dwi'n ei ddweud a'i feddwl, dy blesio di o arglwydd fy nghraig a'm hachubor. Wythnos diwetha fi John Robinson yn siarad gyda ni am gael obsesiwn godidog, magnificent obsession gyda Iesu, a diolch i John am y neges hynny. Mae obsesiwn yn beth diddorol. Yn aml, dyn ni'n ei weld mewn pobl eraill, ond falle ddim yn ei weld yno ni'n hunain. Os oes gan rhywun rhyw obsesiwn, mae'n codi ni sgwrs nhw drwy'r amser, mae'n cymryd eu hamser nhw, eu meddyliau nhw, eu harian nhw. Dyn ni'n gweld pobl sydd wedi gwirioni fo rhywbeth, boed hwnna'n dîm chwaraeon, yn actor, canwr, rhywun enwog neu rhyw ddiddordeb neu hobi. A dewch i ni fod yn onest, os dyn ni ddim yn rhannu'r un diddordeb, mae'n gallu bod chydig bach yn ddiflas a blinedig, cael ein tynnu nôl at yr un peth bob tro. Wel, dwi am sôn bore yma am un peth, a mae Cristnogion yn cael ei gyhuddo o gael obsesiwn amdano, sef y groes. Dro ar ôl tro, yn ein cyneuon ni, yn ein pregethau ni, yn ein gweddiau ni, dyn ni'n mynd yn ôl at y groes. Ac i rywun sy'n gwylio neu'n gwrando o'r tu allan, rhywun efallai sydd ddim yn Gristion, mae weld yn beth od iawn i fod yn canolbwyntio arno fe, ac yn symbol ryfedd i'w gael fel prif symbol ar gyfer ein ffydd wedi'r cyfan, ffordd boenus a creulon o ladd pobl oedd y groes. Dwi'n cofio pan nes i ddilyn y cwrs alffa am y tro cyntaf, rhywun yn sôn ar un o'r ffilmiau, bod defnyddio'r groes fel tase rhywun yn defnyddio'r grocbren, y gallows neu'r guillotine, a meddyliwch am ddefnyddio symbol felly fel prif symbol crefydd newydd. Hefyd, ar y wyneb, tydi ddim yn beth positif iawn. Byddech chi'n meddwl byddai'n denu pobl at y ffydd, tasech chi'n cyflogi cwmni marchnatau ddod i fyny efo symbol positif deniadol, nid y groes fydde hynny. A dyna un reswm, pa mae 1 Corinthiaid, pennod 1, adnod 18 yn dweud, mae'r neges am y groes yn nonsens llwyr i'r bobl hynny sydd ar y ffordd i ddistryw. Ond i ni sy'n cael ein hachub, dyma'n union lle mae grym Duw i'w weld. A felly heddiw, dewch gyda fi yn ôl at y groes. Ac wrth wneud hynny, sylweddoli'n bod ni'n mynd at rhywbeth gwirioneddol bwysig, gan mai dyma'n union lle mae grym Duw i'w weld.
Felly, dyn ni'n mynd yn ôl at rhywbeth mae llawer ohono ni wedi clywed amdano droion o'r blaen. Ond nid yn nhw'n ein diflasu ni, achos mewn gwirionedd, wrth fynd yn ôl at y groes, be dyn ni'n gwneud ydy darganfod mwy o ddyfnder cariad Duw. Yn Effesiaid 3, adnodau 18 ac 19, dyn ni'n darllen am ddymuniad yr apostol Paul i ni weld fwy o gariad Duw. Grandwch ar y geiriau. Dwi am i chi a phobl Dduw i gyd ddeall mor arithro fawr ydy cariad y Meseia. Mae'n lletach, yn hirach, yn uwch ac yn ddyfnach na dim byd arall. Dwi am i chi brofi y cariad hwnnw sy'n llawer rhy fawr i'w brofi'n llawn, mwyn i chi gael eich llenwi a'r cwbl sydd gan Dduw ar eich cyfer. Un peryg o ddod yn gyfarwydd ar rhywbeth yw nad ydyn ni'n i'w werthfawrogi yn iawn. Faint ohono ni sy'n cymryd pobl yn ein teuluoedd, cymryd eu cariad a'i gofal amdano ni yn ganiataol. A wedyn pan dyn ni'n colli hynny am ryw reswm, mae'r peth yn dod yn fyw i ni eto. Ond mae peryg o hynny o ran yn ffydd yn niw, a'n perthynas â Iesu Grist. Dyn ni'n medru dod mor gyfarwydd, mor agos at y peth mewn un ystyr, nad ydyn ni mewn gwirionedd yn ei sylweddoli a'i werthfawrogi. Yn llyfr y datguddiad, yn y neges at yr eglwys yn Ephesus, mae Duw yn rybuddio eglwys Ephesus bod hynny'n beryglus. Dyma'r geiriau. Ond mae gen i rhywbeth yn dy erbyn di. Ti ddim yn fy ngharu i, fel roeddet ti ar y cychwyn, neu fel mae cyfieithiad arall yn dweud, a mae gennyf hyn yn dy erbyn, i ti roi heibio dy gariad cynnar. Felly, heddiw, os ydyn ni'n caru Iesu, dewch i ni beidio cholli ein cariad cynnar tuag ato. Os rhywun yn gwylio sydd ddim yn dilyn Iesu eto, peidiwch â pasio heibio a hanes y groes, achos eich bod chi'n gweld fel rhywbeth anifyr, rhywbeth ydych chi wedi clywed amdano o'r blaen, ydych chi ddim eisiau clywed amdano eto. Dewch i ni gyd atgoffa'n unain, eto am y groes, dysgu mwy a mynd yn ddyfnach i gariad Duw. Ond dewch i ni'n gyntaf wrando ar ddarlleniad o air Duw ei hun. Daw'r darlleniad bore yma o bennod gyntaf llythyr Paul at yr Effesiaid, adnodau 7 i 10. Cawsom ni'n gollwng yn rhydd am fod marwolaeth ei fab ar y groes wedi gwneud maddeuant ein pechodau yn bosib. Dyna lle da ni'n gweld mor anhygoel o hael mae Duw wedi bod tuag ato ni. Mae wedi tywall ei heilioni arno ni ac wedi rhoi doethineb a synwyr i ni. Mae wedi rhannu ei gynllun dirgel gyda ni. Roedd wrth ei fodd yn gwneud hyn. Mae wedi gwneud y cwbl drwy'r Meseia. Trefnu i ddod â phopeth sy'n bodoli yn y nefoedd ac ar y ddaear at ei gilydd dan un pen, sef y Meseia. Bydd yn gwneud hyn pan fydd yr amser iawn wedi dod. Dyma gariad fel y moroedd, tosturiaethau fel y llun. Tywysog bywyd pyr yn marw, marw i brynu'n bywyd ni. Pwy allai diolch amdano, pwy allai diolch i glod. Dyma gariad nad anangof, tra o nefoedd wen yn bod. Here is love vast as the ocean, loving kindness as the flood. When the brims of life are ransom, shed for us his precious blood. Who is love, who
Yn y darn gwych yna, dyn ni'n gweld 3 peth pwysig iawn am y groes. Gynta, mae'n prynu maddeuant. Yn ail, mae'n dangos heilioni a gras Duw. Ac yn drydydd, mae'n dangos cynllun tymor hir sydd gan Dduw. Dewch i ni edrych ar ein a fesul un nawr. Prynu maddeuant i ddechrau. Mae angen i ni gofio o ble dyn ni wedi dod. Byddwch chi'n gwybod, mae'n siŵr bod Iesu wedi disgrifio ei hun fel meddyg, ac wrth wneud hynny fe ddedodd e hyn. Dim pobl iach sydd angen meddyg, ond pobl sy'n sâl. Dwi wedi dod i alw pechaduriaid i droi at Dduw, dim y rhai sy'n meddwl eu bod nhw heb fai. Cyn ein bod ni'n mynd at feddyg, mae'n rhaid cydnabod bod rhywbeth o'i le. Ac mae yna rhywbeth o'i le ar bawb yn y byd. Does dim un ohono ni yn gallu byw fel y dyliau ni. Yn sylfaenol, does dim un ohono ni'n ddigon da i ddod at Dduw. Dyn ni gyd yn yr un cwch. A felly dyn ni gyd angen maddeuant. Dyn ni gyd angen ffordd i olchi'r llechen yn lan mwyn i ni fentro dod at Dduw. Ond sut mae hynny'n bosib? Mae'r gair yn deud bod hynny'n bosib wrth i rhywun arall gyrraedd safon Duw a chynnig maddeuant i ni. A rhywun arall hwnnw oedd Iesu. Ac oherwydd hynny a'i farwolaeth ar y groes mae maddeuant yn bosib. Mae Duw yn cynnig maddeuant i ni, dim ond i ni ofyn amdano, taflu'n hunain ar Iesu ac ymddiried ynddo ef. Ac nid maddeuant trad ydy hyn. Mae'n ddrud, achos mae Duw yn Dduw cyfiawn, a feder e ddim cyfaddawdi ar hynny. Felly, ar y groes, mae Iesu yn cymryd y gosb, mae yn cael ei wahanu oddi wrth Dduw, fel nad oes angen i ni gael ein gwahanu. Yn ail, mae'r groes yn dangos heilioni a gras Duw. Mae'r peth hyll a hagyr yma, y groes greulon afiach lle roedd pobl yn dioddef a marw yn dod yn beth hyfryd. Oherwydd dyma lle dyn ni'n gweld maint cariad Duw. Dyn ni'n canu dydyn ni. Dyma gariad fel y moroedd, tosturiaethau fel y llu, twysog bywyd pyr yn marw i brynu'n bywyd ni. Weithiau, pan mae rhywun wedi bod yn Gristion am beth amser, mae'n bosib mynd yn anghofus. Ac mae Iesu yn ei ddoethineb a'i ymynedd yn tynnu ni nôl i weld pa mor hael y mae wrth ddelio gyda ni. Ydych chi'n gofyn weithiau? Pa mor aslon ydy e? Faint yw ei gariad e? Ond mae Iesu'n yn ateb ni. A mae Iesu'n deud, edrych ar y groes. Mae Iesu'n deud, edrych arna i gyda fy mreichiau ar led
yn marw o flaen y byd i gyd. Dyna faint dwi'n eich caru chi, mae'n deud ni. Fel roedd yr adnodau yna yn Effesied 1 yn deud, dyna lle dyn ni'n gweld mor anhygoel o hael mae Duw wedi bod tuag ato ni. Dyna pam y dywisodd Iesu rannu gyda'i ddisgyblion yn y swper ola a deud, dyma fy nghorff sy'n cael ei roi drosoch chi, gnewch hyn i gofio amdana i. Doedd e ddim yn deud hynny fel bod ganddyn nhw rhyw atgof sentimental amdano fe. Roedd Iesu'n gwybod beth oedd o'i blaenau nhw. Roedd e'n gwybod bod pethau anodd yn ei wynebu nhw. Ac yn yr adegau anodd hynny, yr un peth yr oedden nhw angen sicrwydd ohono oedd ei gariad a'i ffyddlondeb e. A dyna sut dyn ni'n medru cofio hynny, edrych ar y groes. Yn drydydd, mae'r groes yn dangos cynllun tymor hir Duw. Mae yna fwy eto yn y groes. Mae'r adnodau yn deud. Mae wedi rhannu ei gynllun dirgel gyda ni. Mae gan Dduw gynllun. Nid rhyw ymateb knee-jerk i broblem anusgwyl oedd y groes. Mae'n rhan o gynllun, a hynny'n gynllun ar yn cyfer ni yn unigol ac yn un ehangach. Ond rhan ni, tydi ddim eisiau'n gadael ni, fel yda ni. Pan mae Iesu yn edrych ar bobl fel chi a fi, be mae e'n gweld? Gwrandewch ar adnodau o Efengyl Mathew, pennod 9, adnod 16, yn disgrifio sut oedd Iesu'n teimlo pan oedd yn edrych ar y dorf. Roedd gweld syrfaoedd o bobl yn ei gyffwrdd i'r byw, am ei bod fel defaid heb fugail, ar goll ac yn gwbl ddiymadferth. Mae e'n gwybod, hebddo fe, na fedrwn ni fod yn gyflawn. Ond gydag e, mae yna obaith gydag e mewn wahanol, fel mae Colosiaid 2:10 yn deud, a dych chi hefyd yn gyflawn am eich bod yn perthyn i'r Meseia sy'n ben ar bob grym ac awdurdod. Felly, mae e am ein trwsio ni, a'n gwneud ni yn gyflawn. Ond mae'n hynny'n waith ehangach hefyd, mae'n byd ni allan o'i le. Tydi pethau ddim yn iawn. A cynllun Duw sydd ar waith yn y groes yw, gwrandwch ar y geiriau, trefnu i ddod â phopeth sy'n bodoli yn y nefoedd ac ar y ddeiar at ei gilydd dan un pen, sef y Meseia. Felly, ar ben y newyddion da am ein trwsio ni, dyn ni hefyd yn rhan o gynllun adfer Duw ar gyfer y byd. Wrth i'r byd a'r cyfan sydd ynddo ddod o dan ei awdurdod ef yn llwyr. Dyn ni'n cael edrych ymlaen i hynny, gael ei gyflawni, a hefyd yn cael bod yn rhan fechan o hynny nawr. Sut ydyn ni'n edrych ar y groes? Be dyn ni'n gweld? Dyn ni'n gweld cariad a maddeuant. Dyn ni'n gweld cyfiawnder yn cael ei weithredu. Dyn ni'n gweld haelioni a gras Duw. A dyn ni'n gweld cynllun Duw i'n trwsio ni ac i ddod â'r byd yn ôl o dan ei awdurdod ef yn llwyr. Ydy hynny'n od? Ydy hynny'n rhyfedd? Wel, mae e yn rhyfeddol, achos bod ni'n Duw ni a thad ein harglwydd Iesu Grist, yr un sydd wedi'n caru ni ac yn estyn allan ato ni yn un rhyfeddol a gwych. Diolch iddo fe, a diolch am y fraint o gael ein atgoffa eto am hynny. Amen. Barad y fywyd di,
a dorwyd fy mwyn. Dy gorff a roed ar groes, i'm gwneud yn gyflawn. Cofio fy copan llawn, dy walltwyd fy mwyn. Yn roedd gyfamod di, yn lle fy mhechod i. Alleluia, roi'n byw fy mywyd i'th gofio. Alleluia, fe gofiaf dy ddewyd di. Wrth gerdded ffordd y groes, mewn ofna dychryn mawr, cael llunio Crist o mewn, wrth ddilyn ôl dy droed. Alleluia, rwy'n byw fy mywyd i'th gofio. Alleluia, fe gofiaf dy ddewyd di. Os byth y colla fi fy ffordd, os byth y gwada fi dy ras, atgoffa fi o'r bris a'r oest. Alleluia, rwy'n byw i'th gofio di. Buost mor dda i mi, buost mor dda i mi, o lle fyddwn i heblaw amdana ti, amdana ti. Buost mor dda i mi, buost mor dda i mi, o lle fyddwn i heblaw amdana ti, amdana ti. O'r dyfnder mawr i uchder nip, o'r dwyrain i'r gorllewin pell, y mae dy rasting hario i. Nes edrych yn dy wyneb di, nes cwblhau fy olaf ras, atgoffa fi dy fod ar waith.